Hingke sanja kaham norok jotono no, ang boni vlog o nukjaya balukha, hingke tini hingke Durga Puja ni sal, hingke chwng hingke Durga Puja nainani se pai paikha, iko salsa tongkho sal kwthang kwthang no, hingke horogo no nokhorna muchungya, hingke Agartala o hingke bo borok bango, hingke line no naina muchungya, hingke ang hingke Udaipur o naina muchungmani, hingke Udaipur, Bishalgarh tei chini para Bisramganj tei Laitosora ema hai rogo naina muchungmani. Borok tini ADC o thangna muchungjago, atomsa dibor plan khailaio hingke do ako ADC khe ADC haino berai phailaino Jompui o ni Chandrayaan ni khaimani abo Facebook o nugo Jompui o hinwi hingke abo rok nai phaiya hinwi hingke haiko pai paikha hingke kuphur ri chumui kha bo khe kuphur kano hinwi kuphur mang kuphur mang hinwi hinwi tongo. Kuphur, kuphur mang kano hinwi. Hingke go tai rok chini dol rok no naigenai, chwng tai masa nainai, go ani bike light go chwng liya hai hinwi gari bai thang sinai, chwng khe chwng tinjon gari bai thang sinai. Hingke tai duijon tongo, borok khe bike bai scooty bai thang sinai, borok gari kaliya pho. Hingke chwng joto naikhe no berai lainai, tarpor naigena ta, do nai tongdi norok, ADC o pandal thas thas rok tongnai, naigena ta Durga Puja rok gurinai. Sal kwthang pura pura se nongkhor nai tong lai se. Hingke gari bai se berainai biyang biyang thangjak nai, nai tongdi. Saimaya ko chwng bo kunu planning kwrwi bo jaga bo jaga thangjakno. Bwkha rok bangwi tongo ekdom. Hingke naikheno ta, hingke choyasak nai tongdi chini video paiyasak. Hingke ko puron sokpaikha boto Agartala mang tongo bisi bak tangwi ma khe boi phai bori tongla. Chehera nukliya, satulu bai. Nini chehera nini balok suka. To boni tas nuk phiro satulu ni tas nuk phiya. Hingke ei ko yang tei masa sindol. Hape bo scooty party o se. Tara. Bo kuphur chumjak ang hai tamsla bo. No best friend ba. Oh. Hingke tini pura bopti khe tamo mankha sai mankha bo gari bo sui tongo. Hingke dukano hingke ang yang Dream Eleven thwngna hinwi nai wngkha bo wngwi wngjak pura mar wngjak. Hingke kunu mote team swnamkha ang pasta. Hingke boto iphaio wngkoni pori tongla business ni hingke ang bono swngmani ta idea rwgwi rimani Dream Eleven thwngwi koti poti wngdi hinwi hwno hingke ba. Thwngkha ta. Kaham ka sinai hini ya. Tabo hingke ani tei masa dol sokpaikha iko. Mwnwi phai tong twi rai khini. Malaya balok suka bo bai bo mar kheno. Hingke chini bagwi nai nwngjaknai to hayo bo iko. Engage. Tini no. Khulde. Jor khulde. Pas khulde. Hello, hello. Purano rwdi kaisa. Ice cream chai tong. Ni kuai. Ni, ni, ni. Kuai chai baikha, yang rok khe tamni moro kuai chai tongo, yang ice cream, yang khe bo. Bo kuai rok chaya. Chini dol tang rok mayang onyo lama twi thang tong si bo song taka jolo se malai sinai. Mo to phaini wngkha, mo bwkha kaham, bwrwi bwsa kaham, bwkha kaham. Oh, ani bagwi to phai bo mo. Jompui o sokpai kha se, Chandrayaan 3 nainani phailai. Ukolok tei thik khe phunuksin. Hala. আর একটু পরে খামো এদিক দিয়ে। Mai chai sani heno. Bahai khe? Sanja hapdropni bagwi nai borok rok phaiya kho, chwng se first puila phainai hai wngkha, aswk borok bangya kho, tangwi hinkhe sal hapdrop kho bwla. Reels khai tong bo. Ako, ako. O jaga mwtai bwsat se mai se chai thani hinwi tongo. Hingke nai nai lege na wansugwi. Chai nai lege na. Tabuk khe chwng o jaga naibaiya kwi ADC phaisingo thangwi tongo. Ayang chini dol rok tei ordek rok hwnkhe sogwi se tongwi kha po. Sana tongo. Hinkhe chwng tabukno sokpai drop Khumulwngo. Hinkhe o jagani mwtai rokbo chwng tak nainai legi. Tabuk hwnkha hinkhe chini dol bai malai ri rwkha, omo se chwngno bo egg roll pai rohornani hinwi bathak di hinwi bathak rwi tonio. Atomsa malai ri rwphlai o, yang khe bini chwla. Tabuk khe momo chai tonglaio, thaiching phuru video khas khaijak liya, chicken kebab rok chai tonglaikha, egg roll rok chamani video se khailaijak liya chwng. Tabuk se atomsa muchungmani video khaijak sio, background o hwnkhe bo music mang cholijak, am bagwi ni mute ma khaikha. Hinkhe tabuk chawi yakwinai chwng kisa guri nogo thang paisinai, aswk hor khe tongliya, tangwi hinkhe lama kolok thana nangphi bwla aboni bagwi. Hinkhe ani o dol tak tam sai tong, tam bini reaction kisa comment khai sadi je saimanai rok. Tabuk chwng chabaikha, nwngbaikha, ADC ni kaisa wngko naibaikha, tabuk oin jaga thang tong phiro, tei kaisa main bazar bwkhak. Ayang tam tam chajaknai tong naiginai. Tabuk khe oino jaga chajaknai rok da tong, nogo talangnani hinwi nai, nai tonglaio oino jaga o. Hinkhe chwng phirogwi yakwinai Laitasora se sok tongphaikha chini para o, chini para o bo chini nok bwskango birphang tola o mwtai kaio, omo hwnkha hinkhe dara ni bwsa mwsai tongo, aikhini gan khwnawi nai, iyango hinkhe mwtai kaio, omo soi soi chini nok bwskango birphang tola o kaio, norok jara ani video nainai rok hinkhe to saimana.